الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou tawfiq e nou pe gagn lokazion partisip dan mehfil Isal Sawab, mehfil doa magfirat. Mehfil Isal Sawab, mehfil doa magfirat, pa selman pou bann ki finn kit dunya, me anmemtan doa magfirat pou noumem. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans dan sa mehfil la, e Allah fer magfirat nou bann frer e ser mousalman ki finn kit dunya, finn ale, e anmemtan Allah fer nou magfirat, e Allah donn nou tawfiq e amal lor seki nou pe gagn lokazion aprann dan sa mehfil la. Pou enn mousalman, Koran, san dout, se enn trezor ki Allah Rabbul Alamin finn akord li. Sa liv la, li pa zis enn liv ki nou gard li lor enn tablet, kouma tou bann lezot liv. Sa liv la, Allah li dir, "ذلك الكتاب لا ريب فيه." Tou nou bann liv ki nou ena akote, kapav ena kontradiksion, kapav ena erer, kapav ena fot. Me pou sa liv la, Koran, Allah dir, "ذلك الكتاب لا ريب." Sa se enn liv ki pena okenn kontradiksion, okenn dout ladan, okenn erer ladan. "فيه هدى للمتقين", ladan ena gid, ena hidayat pou bann selwi ki ena taqwa. Alor, Koran, li pa enn liv kouma bann lezot liv. Nou koumanse, nou akida konsernan Koran, se Kalamullah sa. Li pa enn liv ki'nn invante par kikenn. Mem pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim pa'nn azout nanye dan Koran par li, e ni Nabi Karim inn kasiet kiksoz depi dan Koran. Kouma li'nn gagne? Atraver Jibril alayhi salam, Nabi Karim inn transmet li mo pou mo parey, e sa liv la, Allah inn pran laresponsabilite pou fer so hifazat, pou protez liv la. Koran dir, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Se noumem ki'nn fer sa rapel la desann, Koran desann, e noumem nou'nn pran sarz pou protez sa liv la. Personn pa'nn kapav azout nanye ladan, personn pa'nn kapav tir nanye depi ladan. Kouma Nabi Karim ti gagn li exakteman koumsamem li avek nou dan form enn liv. Koran, enn hidayat, enn gid. Li pou reste ziska qiyama. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Mo pe kit de kiksoz bien, bien lour parmi zot. Zot napa pou egare osi lontan ki zot res atase avek sa de kiksoz la. Enn ladan se Kitabullah, Al-Quran, e deziem se Sunna de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E dan enn lot version, Nabi Karim dir deziem, se mo bann Ahle Bayt. Quran, li dan lakaz mousalman. Inn ariv le moman pou amenn enn sanzman dan nou lavi. E kan nou dir sanzman, kan nou dir amelior nou lavi, sa pa pou arive osi lontan ki nou, noumem, nou pa rod amenn enn sanzman dan nou. Pa atann pou ena enn mirak kouma nou ete zordi, demin nou vinn enn lot dimoun. Pa pou ariv sa mirak la, parski Quran dir, Allah Rabbul Alamin, li napa sanz kondision enn pep osi lontan ki pep la limem, li pa oule sanz so kondision. Ou ena Quran dan nou lakaz, gard enn labitid, ouver Quran, lir li. Mem li enn lamwatie paz dan Quran, toulezour lir Quran dan ou lakaz. Meyer fason pou amenn baraka, meyer fason pou amenn nour dan ou lakaz. Nabi Karim li dir, "Nawwiru manazilakum bis-salati wa tilawatil Quran." Amenn nour dan zot lakaz par namaz e amenn nour dan zot lakaz par tilawatul Quran. Kan nou dir namaz, bann madam fer zot namaz dan lakaz, bann misie fer namaz dan masjid, me bann nafl, Nabi Karim inn rekomande mem enn misie, li fer namaz nafl dan so lakaz. Par tilawatul Quran e par namaz, pou ena barakat dan nou lakaz. Alor, sakenn ziz limem, pran yer ziska zordi dan 24 er tan la, komie ayat inn lir dan ou lakaz? E komie rakat inn fer dan ou lakaz? Si inn ena, alhamdulillah, si pa'nn ena, pa rod taviz pou atas dan ou lakaz pou ena barakat, manti sa. Manti sa. Pa les dimoun anbet ou, mo donn twa enn agarbati, to nek alim sa dan lakaz, barakat, barakat, to lapey res dan labank, to lakwizinn marse otomatik. Manti sa. Bann-la pe anbet ou. Pena okenn agarbati ki pou amenn barakat dan ou lakaz, si pena tilawat Quran e si pena namaz dan ou lavi. E si zordi nou bann zanfan inn andeor kontrol, se lakoz nou negliz namaz e nou negliz tilawat Quran. Li kler dan Quran sa. Ou nek ouver 21em sipara. So premie lalinn, headline, kouma nou dir. Allah dir, "Utlu ma uhiya ilayka minal kitab wa aqimis salah." Allah pe adres a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me an realite, mesaz la destine a so umma. Allah dir, "Utlu ma uhiya ilayka minal kitab." Fer tilawat de seki finn revele ver twa depi dan liv. Enn, tilawat. Deziem, wa aqimis salah, e etablir namaz. Etablir namaz. Ki pou arive si to fer sa? Allah dir, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Parski namaz pou anpes twa tom dan bann move travay. Ou imazine sa zenn la dan ki petrin linn rantre, gramatin, gramatin la, ziska lalkol ble zot pe avale. Ou imazine? Lalkol ble, boutey la, li pe pran, li pe avale, mo frer. Sa sosiete la inn plonze dan enn presipis. Malgre ki ena 300 masjid dan pei la, kouma nou bann zenn inn rant ladan? Sa ki mo poz kestion. E tou bann maulana, molvi, prezidan, sipa ki zafer ena la, zot dwa mwa repons. 300 masjid dan pei la, otan droge dan mousalman? Reponn mwa sa. Reponn mwa sa. Otreman, to pa gagn drwa vinn dir mwa kiksoz la, twa. Mo lib pou dir lor mikro la seki mo ena pou dir. 300 masjid, ek so madrasa, ek so sosiete, ek so milion zakat. Zenn mousalman dan ladrog, mo pa pe konpran sa. Mo pa pe konpran sa, mwa. Dan enn landrwa ki mousalman la pe tann sink adan, sink fwa namaz, e dan sink masjid diferan, 25 fwa Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah pe vinn dan so zorey, li dan ladrog la, li pa rantre dan mo latet. Bizin ena enn fot kelkepar. Bizin ena enn fwit kelkepar. Se ki nou pa'nn konpran mesaz Koran. Nou'nn konstrir enn masjid, wi, me dan nou lakaz pa'nn ena tilawat Koran. Pou konstrir enn masjid, nou'nn fer li, wi, kifer? Parski kas la pa pou sot dan mo pos sa non, mo pou fer tsanda, mo pou fer masjid la, mwa. Mo fini fer masjid la, mo asiz lor sez prezidan. Mwa ki motawalli. Avan mo mor, mo fini prepar mo terin pou mo garson la. Mo garson ki pou motawalli. Konpran la? Sosiete la, ki ariv li, li pa mo problem sa. Tilawat Koran pena dan nou lakaz. Namaz pena dan nou lakaz. Ziska ariv de semenn lexame, lerla nou fer de rakat namaz nafil pou zanfan la pas lexame. Apre, lerla nou pa konn mousalla la, nou. Si ou dir dan lakaz enn dimoun, "Bay, be donn mwa enn Koran." Li dir, "Ay Die, mo pa kone kot bann zanfan la inn gard Koran." Li pa kone kot zanfan la inn gard Koran. Mo pe dir ou, mousalman. Wi, li pa kone kot zanfan la inn gard Koran, li pa kone kot Koran ete. Sa nou halat, inn ariv ler pou sanzman. Tou dimoun pe koz sanzman, mwa osi mo pe dir sanzman. Mwa osi mo pe dir sanzman. Me Allah Rabbul Alamin dir, "Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah, li napa sanz kondision enn pep osi lontan ki pep la limem li pa oule sanz so kondision. Alor, organiz ou lakaz dan enn tel fason ki omwin ler Magrib, tou bann zanfan bizin reyini dan lakaz la, atab. Tou nou bann zanfan bizin la. Nou manze ansam. Sa zanfan la bizin lir enn dua an pann, enn ayat, enn hadis, enn masla, ansam. Lerla pou ena enn kontrol lor lakaz la. Lakaz la pou ena enn lord, enn disiplinn. Li pa zanfan la, kan li anvi sorti, li sorti, kan li anvi rantre, li rantre. Non, inn ariv ler. Bizin ena tilawat Koran, e bizin ena enn plas spesifik dan lakaz la, kan zanfan la rantre, li kone sa enn ibadat khana sa. Nou fer namaz la, nou fer ibadat la. Mama, papa, zanfan, tou zwenn la. E se sa ki pou konsolid sa selil familial la. Zanfan la, li pou santi li, kouma dir, alez. So mama, so papa, li em mama, li em papa, li em kamarad, li em tou pou li. Inn ariv ler pou amenn sanzman la. Alor, Allah Rabbul Alamin inn anvway Koran kom enn gid pou bann mousalman. E pou gagn gid la, li koumanse par tilawat Koran. Lir Koran regilierman. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li donn lexanp. Nabi Karim dir, dan enn lakaz ki ena tilawat Koran e enn lakaz ki pena tilawat Koran. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, so lexanp, li koumadir enn simitier. Dan enn lakaz ki pena tilawat Koran, li koumadir enn simitier, sa enn kabristan. Nabi Karim dir, pa fer zot lakaz vinn kabristan, lir Koran dan zot lakaz. Lir Koran dan zot lakaz. E kan ou lir Koran, farishta desann pou ekout tilawat Koran. Lakoz sa Koran inn dir nou, "أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر." وقرآن الفجر, sa tilawat Koran ki ou fer ler Fajr, Allah inn koz sa spesifikman. وقرآن الفجر. Kifer? Parski tilawat Koran ki ou fer gramatin la, كان مشهودا. Ba Allah anvway farishta pou asiste sa tilawat Koran ki ou fer gramatin la. E deziem etap, esey konpran sa mesaz ki ena dan Koran. Esey konpran mesaz ki ena dan Koran, Me pa seki ou anvi konpran, konpran li kouma Rasoulillah inn explik li, kouma bann sahaba inn konpran, bann tabi'in, tabaou tabi'in inn konpran, kouma bann oulama mujtahidin inn konpran, kouma bann awliya Allah inn konpran, ou esey konpran sa mesaz Koran la. E answit, kan ou konpran mesaz la, fer enn zefor, fer amal lor la. Fer zefor, fer amal lor la, mem li enn tigit. Kan ou dir fer enn bon amal, mem li enn tigit, ou fer li regilierman, li meyer ki ou fer enn amal enn fwa letan. Par exanp, enn dimoun abitie fer tahajjud. Alhamdulillah, li bon. Me si ou fer li enn fwa letan, ou pa pou benefisie kantite ki ou kapav benefisie si ou ti fer li mem de rakat, kat rakat, me ou fer li regilierman. Enn dimoun abitie fer tilawat Koran, si ou lir li enn fwa letan, ou pa pou benefisie kouma ou ti pou benefisie si ou ti lir Koran regilierman. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou sa. Nabi Karim dir amal ki plis ena lefe ladan, man dawama alayh. Sa amal ki ou kontigne li regilierman. E si arive, Allah so rahmat telman gran. Ena enn hadis. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun kan li an bonn sante, kan li ena tou fasilite, li koumans enn travay, li pe fer enn travay, enn bon amal, si arive enn zour dimoun la inn tom malad, li gagn enn anpesman. Par exanp, ou abitie leve pou fer tahajjud. Arive enn zour ou pa'nn kapav, ou'nn malad. Nabi Karim dir, Allah dir bann farishta ekrir sa sawab la parey, parski zordi dimoun la inn ena enn anpesman, akoz sa li pa'nn fer li. Si li pa ti ena anpesman la, li ti pou fer li. Savedir mem li pa'nn fer amal la, sawab la ekrir. Answit, aprann bann konsey ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Aprann bann lexanp dan lavi de bann awliyaullah. Kan nou dir dan lavi de bann awliyaullah, li pran sahaba, tabi'in, tabaou tabi'in, aprann zot lavi. Mem li pa komansman ziska lafin, aprann sertin bann sapit, oubien sertin bann konsey ki bann la inn done, oubien sertin bann insidan ki inn ariv dan lavi bann sahaba, tabi'in, tabaou tabi'in, bann awliyaullah, li vinn enn gid pou nou. E telman sa size la ris, si nou pou res koze la, explike toulezour, nou kapav koze toulezour, toutlong bann ane, me sa lexanp la, nou pa pou fini aprann. Kantite ki ena dan lavi bann sahaba, tabi'in, tabaou tabi'in, bann awliyaullah. Enn, parmi ladan, parmi bann zelev nou deza aprann, ou nek met li lor ou portab moubarak. Nou portab moubarak zordi. Wi, nou portab moubarak, parski san portab, twalet nou pa ale. Wi. Sitan portab inn inportan, san portab, twalet nou pa, si nou rantre, nou al rapel mo portab avan nou sorti, me twalet la, nou bizin rantre avek portab. We are dead. Wi, san portab, we are dead. E bann ki, kouma dir, sorti lor highway la, la, li ena tou kalite kod avan rant lakaz li, tou mesaz, parski li, li fer enn lot larout, highway code. Wi. SIM card, tou kalite SIM card ena. Nou portab bizin res, kouma dir, online e charge pa rate. Nou amenn tou kalite trik pou ki zame nou mank charge dan nou portab. Wi. Portab, kouma dir, mizazour. Premie kiksoz ki nou touse gramatin, se nou portab sherif. E dernie kiksoz ki nou touse avan nou dormi, se nou portab sherif. Wi. Alor, met li lor portab sherif la, la, sinp. Muslim. Tou dimoun kone kouma pou ekrir Muslim. MUSLIM. 121. Met nimero la, 121. Get enn kou lor lekran moubarak, ki hadis pou vini. Gard sa kom enn leson. Gard sa kom enn leson. Nou aprann hadis la, ou kontigne larout la pli devan, parski mo kone vant la pe koumans tourne la, inn ariv 11h30. Nou pe atann kan deg la pou ouver, parfin la pankor vini. Wi. Ankor dan dimans. Bann la dir ou dan dimans pa koz li. Dan dimans pa koz li. Dimans, kouma dir, zour ferye. Wi, pa koz li. Alor, dan ou portab la, li donn ou enn sahabi, Amr ibn al-As. Sahabi Rasoul la. Pa bann brakonie kouma nou la, la, la. Mo pe koz sahabi Rasoul. Se enn gran darja. Apre wafat Nabi Karim, personn pa gagn darja shahada, sahabi, personn. Nabi Karim inn gagn wafat, sahabi vedir selwi ki trouv Rasoulullah, oubien Rasoulullah inn trouv li dan leta iman, dimoun la inn kit dunia avek iman, dimoun la sahabi. Nabi Karim inn gagn wafat, personn pa gagn sa darja la ankor. Amr ibn al-As. Li res avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Linn swiv, linn gete, linn tann parle. Ziska inn ariv enn zour, li amenn iman. Alor, Amr ibn al-As, li pe rakont sa dan sa hadis la. Muslim, ki nimero? Ki nimero? Bon, pou pran enn labitid, dimoun ki pou donn mwa dawat khatam, mo dir li gard enn rotin anmemtan. Mem to pa donn mwa briani, pa fer nanye, to donn mwa rotin la, mo dres bann la, apre mo vini. Wi, lontan, ou rapel, ti pe gagn bate dan lekol pou aprann ber. E si ou rant lakaz, ou al dir ou gagn bate la, bann la rins ou plis. Nou'nn ras rotin la, get zanfan la inn asiz lor nou latet. Tan ki ti ena rotin dan lame profeser oubien mama, papa, zanfan la ti sou kontrol. Inn ras baton la, zordi, zanfan la inn met nou an otaz. Mo pe koz manti la? Koz avek ou zanfan enn kou lakaz taler, li get ou gro lizie. Ou koz boukou, gagn kalot tou avek li. Wi. E si, kouma dir, terin la ou'nn al fini met lor so nom avan mem. Fini, mo frer. Fini, SDF, trankil. To vinn SDF. Hein? Sa seki nou'nn prodwir, hein. Alor, Muslim 121, Amr ibn al-As ariv so dernie ler. Kan li ariv Amr ibn al-As so dernie ler, eski nou pou sape ladan la, nou? Nou osi nou pou ariv sa dernie ler la. Nou pou ariv dan sa dernie ler, halat sakrat, malakul maut pe atann laklos sone. Nou pou pas ladan, hein. E nou bann ser ki pe asize deor la, la, bien makiye la, zot pou pas ladan zot osi. Ou pa pou esape la ou, hein. Pa panse ou'nn makiye, malakul maut pa pou konn ou. Ou pou pas ladan. Nou tou pou pas ladan. Bann ki, kouma dir, met t-shirt, mem fer fre ki kalite, li met t-shirt la parski lebra la bel, li frekant gym. Konpran la? Pa panse to pou esape la, twa, hein? Pa panse to pou esape. Nou tou pou pas ladan. Amr ibn al-As ariv so dernie ler, li tourn so figir kote miray koumsa. Li plere. So garson vini, dir li, "Papa, kifer to pe plere otan? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fini anons twa labonn nouvel, Nabi Karim inn donn twa khushkhabri, jannat?" Papa la aster li tourne koumsa. Li dir li, "Beta, finn ena trwa etap dan mo lavi." Li dir, "Enn etap, mo pa ti ankor amenn iman. Mo ti ayir Nabi Karim a tel pwin, si mo ti gagn lokazion touy li, mo ti pou touy li. Dimoun pli degoutan, sete Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Li dir, "Beta, si mo ti arive gagn mo lamor sa ler la, be mo ti pou res dan jahannam eternelman." Li dir li, "Beta, Allah inn donn tawfik, mo'nn amenn iman." E li rakonte kouma li amenn iman. Li dir, letan inn ariv ler pou amenn iman, mo'nn avoy mo lame dan lame Rasoulillah pou lir kalima. Apre, mo'nn retir mo lame. Nabi Karim dir, ki arive? To dir to pou amenn iman, apre to tir lame la? Li dir li, mo'nn anvi inpoz enn kondision. Nabi Karim dir li, be ki kondision? Li dir li, to promet mwa, to donn mwa garanti, si mo'nn amenn iman, Allah pardonn tou mo bann gouna. Get so traka la. Li gagn traka so gouna. Nabi Karim dir li, to pa'nn gagn nouvel, selwi ki fer hijrat, Allah pardonn tou so gouna. Selwi ki amenn iman, Allah pardonn tou so gouna. Selwi ki akonpli enn hajj ki Allah inn fer koboul, Allah pardonn tou so gouna. Lerla li avoy so lame, li lir kalma, li amenn iman. Li dir, be ta, kan mo'nn amenn iman, aster, dimoun ki mo ti pli kontan, dimoun ki mo ti pli apresie, sete Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, kan mo'nn amenn iman, sitan mo'nn ena respe pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Si kikenn dir mwa dekrir Rasoulillah, mo pa pou kapav dekrir, parski zame mo'nn permet mwa get figir Nabi Karim koumsa fixe. Touletan mo'nn bes mo latet, par adab devan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Amr ibn al-As. Li dir li, be ta, si ti arive mo gagn mo lamor, mo ti ena lespwar gagn Jannat, parski mo'nn kit dunya avek iman. Li dir, be ta, apre sa, finn ena bann kiksoz. Alor, la mo pe per mo lavi, mo pe per momem. Li dir li, be ta, kan mo'nn gagn mo lamor, kan to pou sarye mo janaza, pa les bann dimoun ki pou kriye, plere ansam vini. E pa les kikenn amenn dife ansam. Li dir li, be ta, kan to'nn amenn mwa dan kabristan, kan to'nn fini anter mwa, li dir, Amr ibn al-As dir, be ta, zot res otour de mo kabr, res otour de mo kabr. Konbien letan? Li dir, res otour de mo kabr pandan ki gagn letan, fer zaba enn samo, partaz so laviann avek bann dimoun. Nou dir enn bouse rapid, kouma li rapid? Omwin li pou pran 1 er tan pou fer zaba enn zanimo, partaz so laviann. An dot mo, sahabi la pe fer wasiya, res otour de mo kabr pandan 1 er tan omwin, e rezon kifer li dir sa? Li dir, par zot prezans, mo pou santi mwa alez dan mo kabar pou reponn kestion dan kabar. Sahabi la pe gagn traka dan kabar, ki pou ariv mwa? Li dir so fami res otour de so kabar. E kan pe dir res otour de so kabar, ki pou fer? Pran enn portab, nek scroll ladan. Li dir sa. Hein? Res otour de mo kabar, lir Koran. Lerla Imam Shafi'i li dir, kan inn fini fer dafn enn mourda, si ou kapav lir Koran, antie Koran, li meyer pou sa mourda la, mourda la benefisie avek tilawatul Koran. Ena sahabi inn fer wasiya, kan zot anter mwa, dibout kot mo latet, lir komansman e lafin soura Al-Baqara. Parski se soura Al-Baqara, so komansman e so lafin, li protez sa mourda la dan so kabar. Nabi Karim dan enn hadis li dir, selwi ki rant dan enn kabristan, li lir 11 fwa Qul huwallahu ahad, par barakat Qul huwallahu ahad, Allah pardonn tou bann mousalman dan kabristan la. Kler hadis. E se sa akida e prinsip Ahlus Sunna wal Jamaa. Allah Rabbul Alamin fer koboul nou prezans e nou tilawat Koran, e Allah fer koboul nou bann dua an faver tou bann frer e ser mousalman dan lafami ki'nn kit dunya inn ale, e Allah fer magfirat tou bann frer e ser mousalman, e anmemtan Allah fer nou magfirat. Allah gard nou vivan avek iman, nou kit dunya avek iman, afin ki zour kiyamat nou benefisie shafaat Koran e shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. صلى الله على محمد.